Sejarah talbiyah. Jemaah haji disunatkan sentiasa melafazkan ucapan talbiyah sepanjang mengerjakan ibadah haji dan umrah. Tahukah anda dari mana datangnya perkataan talbiyah ini? Perkataan ini berasal dari seorang raja Yamamah yang bernama Thumamah bin Usal. Dikisahkan sebelum keislamannya, beliau telah berhasrat untuk pergi ke Makkah, yakni untuk menunaikan ibadah umrah. Maka dalam satu perjalanan, rombongan Thumamah ini terlibat dengan satu peperangan dengan jemaah orang Islam, yang pada saat itu jemaah orang Islam tengah menjaga sempadan Madinah dari sebarang ancaman. Namun setelah dapat dikalahkan, jemaah Islam ini telah mengikat Thumamah di tiang masjid Nabi, lalu menunggu hukuman daripada pihak Nabi SAW. Maka apabila baginda nampak Thumamah diikat di tiang masjid, baginda telah bertanya kepada para sahabat radhiyallahu anhum, "Tahukah kamu siapakah tawanan ini?" Para sahabat menjawab, "Kami tidak tahu, wahai Rasulullah." Lalu baginda pun bersabda, "Dia adalah Thumamah bin Usal, maka layanilah dia dengan baik." Lalu mereka memberi layanan yang baik dengan mengumpulkan makanan serta susu unta yang diperah langsung daripada keluarga Nabi SAW kepada Thumamah bin Usal. Setelah seharian diikat, baginda datang kepada Thumamah bin Usal untuk mengajaknya memeluk Islam. Rasulullah bersabda, "Bagaimanakah keadaanmu, wahai Thumamah, dan bagaimanakah pendapatmu terhadapku?" Lalu Thumamah menjawab, "Aku baik-baik saja. Di antara banyak-banyak wajah engkaulah yang paling aku benci. Di antara banyak-banyak agamamulah yang aku benci. Dan di antara banyak bandarmu inilah yang paling aku benci." Rasulullah mendengar jawaban ini terus beredar dan melanjutkan tawanan Thumamah selama 3 hari 3 malam berturut-turut, dan dengan disediakan layanan yang seperti mana yang diperintahkan oleh baginda SAW. Sepanjang 3 hari, Rasulullah SAW telah bertanya lagi soalan yang sama. "Bagaimanakah keadaanmu, wahai Thumamah, dan bagaimana pendapatmu terhadapku?" Maka jawaban yang diberikan Thumamah juga tetap sama, yakni, "Aku baik-baik saja. Di antara banyak wajah kaulah yang paling aku benci. Di antara banyak-banyak agamamulah yang paling aku benci. Di antara banyak-banyak bandarmu inilah yang paling aku benci." Selepas itu, Rasulullah SAW telah menoleh kepada para sahabat dan bersabda, "Bebaskan dia." Para sahabat pun meleraikan ikatan di tangan Thumamah dan melepaskan beliau. Lalu Thumamah pun telah meninggalkan Masjid Nabawi hingga sampai di suatu kawasan yang kawasan itu banyak ditumbuhi dengan pokok kurma dan sumber-sumber air untuk beristirahat. Kemudian dia kembali semula ke Masjid Nabawi. Lalu dia berdiri di hadapan para sahabat yang ada, lalu mengucapkan, "Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah hamba dan pesuruh Allah." Dia kemudian menghadap baginda lalu berkata, "Wahai Muhammad, kalau dulu di antara banyak wajah kaulah yang paling aku benci, tetapi kali ini di antara banyak-banyak wajah kaulah yang paling aku cintai. Demi Allah, dahulu di antara banyak-banyak agamamulah yang aku benci, kini agamamulah yang paling ku cintai. Dan di antara banyak-banyak bandarmu inilah yang paling aku benci, kali ini tempatmulah yang paling aku cintai berbanding permukaan bumi yang lain." Setelah Rasulullah memberi segala kabar gembira mengenai ketentuan Allah, mengenai keislamannya, yang mana agama Islam telah menghapuskan segala dosa-dosanya yang lalu, serta membebaskan tawanan perang yang lain yang juga merupakan ahli jemaah Thumamah, beliau telah berkata kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya pasukan berkudamu telah menangkapku ketika aku dalam perjalanan hendak mengerjakan umrah. Maka apakah yang perlu aku buat sekarang?" Lalu Rasulullah pun bersabda, "Teruskanlah mengerjakan umrahmu itu, tetapi hendaklah kamu mengerjakannya menurut syariat yang telah ditentukan oleh Allah dan Rasulnya." Kemudian Thumamah bersama rombongannya pun bertolak menuju ke Makkah untuk mengerjakan umrah. Dan apabila tiba di satu kawasan yang berhampiran dengan kota Makkah, maka beliau pun menyebutkan,
labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Maka jadilah Thumamah orang Islam yang pertama datang ke Makkah dengan bertalbiyah. Lalu orang-orang Quraisy yang mendengar teriakan talbiyah itu telah bangun dengan marah sambil menghunuskan pedang dan menyerbu kepada arah teriakan talbiyah tersebut. Makin dekat orang-orang Quraisy itu mendekati Thumamah, makin menggerakkan lagi teriakan talbiyahnya. Seorang yang telah berkata, "Tidak tahukah kalian siapakah gerangan orang yang bertalbiyah itu? Dia adalah Thumamah bin Uthal, Raja Yamamah. Demi Tuhan, jika kalian membunuhnya, maka kaumnya akan memberhentikan bantuan makanan kepada kita dan kita akan mati kelaparan." Kemudian orang-orang Quraisy itu menghampiri Thumamah dengan pedang masih terhunus dan berkata, "Apakah yang telah terjadi padamu, wahai Thumamah? Adakah engkau telah murtad dan meninggalkan agama nenek moyangmu?" Jawab Thumamah, "Tidak, aku tidak murtad, tetapi aku telah mengikuti sebaik-baik agama dan aku telah mengikuti agama Muhammad." Sambungnya lagi, "Aku bersumpah demi Tuhan Ka'bah, selepas kepulanganku ke Yamamah tidak akan sampai kepada kalian sebiji gandum pun sebagai bantuan makanan untuk kalian selagi mana kamu tidak mengikuti agama Muhammad." Setelah mendapat surat itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menuliskan surat kepada Thumamah, meminta beliau untuk menghentikan sekatan makanan yang dilakukan kepada orang Quraisy. Karena setelah balik daripada umrah, Thumamah betul-betul menghentikan bantuannya kepada orang-orang Quraisy. Namun orang Quraisy meminta bantuan Nabi untuk melembutkan hati Thumamah agar kembali membantu mereka. Dengan surat daripada baginda inilah maka Thumamah masih dan terus membantu orang Quraisy. Masya Allah, kisah ini diambil daripada kitab Hayatus Sahabah bab kesabaran.